Caan ṭha caan sunglawi kan Pathian nih a kan zaangfah ṭhan caah Bawipa kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Nan innchungkhar khar cio vancung pennak tlung ko seh. Tutan ah hika kan pastor te le kan zate nih an ka sawmnak an duhmi cu chungkhar dam khawhnak ca dingah hin an focus deuhmi si. A hleikhun in Laipa pawl hi zakhat ah 80% cu chungkhar ṭhekhiar kan thiam lo. Laitlang lungput kan nei, nupi dawt kan thiam lo tikah nupi le fale zaangfak tein an um i thluachuah phurtu pa siloin thluachuah a phittu kan tam tuk. Kan ziaza kan tuahsernak nih Bawipa lawmhter lo. Inn chungkhar kan dam lo ahcun Khrihfabu zong dam kho lo. Miphun zong a dam kho lo. Cun chungkhar vancung pennak Pathian pennak kha dirh ding kha biapi tuk caah tuzan hi phundang kan chim lai i thaizing chu hi a biapi cu kan cawnmi si lai. Chungkhar pa bik kan cawng lai caah Pathian dawtmi Khrihfabu pa pawl vialte hi cu a rak tling kho lo ṭha ngai mu. Live kan thlah lai lo. Zeiruang ti cun live thlah awk ṭha lomi chim ding ka tam tuk caah khan rak kai khawh rak i zuam ve te ti zong kha sawm kan duh hna. Le hohmanh a thiam cian kan chuah lo caah cawn a hau, kawl a hau. American ram ah innchungkhar khar a zawmi dam lomi an tam tuk. Nupi le cung a lung a tling ti lomi, va le cang lung tling ti lomi, fale caah rawhralnak. Inn ṭha lo ṭha nei ko nain innchungkhar hell a tam tuk. Kha ruangah chungkhar biapi tuk ca khan tuzan zong ah hin Noah cu Pathian a chawnh tikah Noah vawlei cung minung ka ser hi kaa ngaihchih an sual tuk tiin ka ṭawl la a ti. Noah nangmah nih ka lung na ka ton caah phundang kan chim si ahcun lawng na ser lai i ah Genesis a ngan paruk relnak 13 kan zoh si ahcun Noah cu a thaw i tlawng a ser fialmi kha a tung pe zili le pe 50 a vang pe 70 le pe nga a san pe 40 le pe ngan na sak lai. Lawng cu a cung khuh na ser lai i a cung khuh le a vampang karlak ah lehmah pariat na awnter lai, dot thum in na sak lai ti. Kaṭia na phi dih lai. Lupi kan timi paoh innzuat stil ram tlong saram. Cun na nupi le na fale nan lut ve lai. Sakter. Noah nih hin a ka sa kho lai lo, cutia tia cu a ti lo. Bible chung ai ṭial lo caah kan pale nih an kan cawnpiakmi ahcun kum za le kum 20 le sak an ti. Chim duhmi cu innchungkhar khar pa bik hi na innchungkhar khar felfai tein a satu ding na si. Nupi le a hrin ṭhan rih lomi na ṭhit zongah a hrin ṭhan tertu ding. Na chungchuak fale vialte Thiang Thlarau cer cotertu ding. Khualtlung leng chon a thiam lomi zong a thiamtertu ding. Cuti a si khawhnak ca dingah nangmah kha i sa hmasa. Thaizing ah biatak tein kan cawn lai. Noah le innchungkhar minung pariat lawng chung an lut. Pathian nih vawlei in ti a chuahter vancung in ti a tlakter i ni 40 le zan zan 40 tlakter tikah vawlei cung minung vialte an thi dih. Pathian nawl a ngaimi pasal ṭha nupi le fale minung pariat lawng chung an lut. An nung bak. Ka uar tukmi cu chungkhar pa bik cu innchungkhar khar vancung a kaipi dihtu kan nuncan kan ziaza kan nupi le sinah langhter kan toidor nun kan ngaihthiam nun kan khupbil kan rawlul kan thlacam ka nupi nih ka nun hi cawn ve seh ka fale nih ka nun hi cawn ve seh fale ca tuan bia ṭha ṭialtu pa ka si lai khamhnak cu nan co e na nupi nih zohchun awk na tlak maw na fa nih zohchun awk na tlak maw ka pa cu anu nai dawh tuk e ngaihthiam nun na nei tuk e ai toidor tuk e thla cam tuk e rawl a ul tuk e ka pa na hmurka thluachuah tam tuk e kan pa thluachuah phurtu pa na si e nangmah bantuk pa kan in neih hi cu e kan thluachuah ngan tuk e nangmah kan vat khawh cu ka thluachuah ngan tuk e timi pa si kha nai zuam lai kei zong kai zuam bak ka si kho bak ve tangka nan kawl bantukin ka kawl caah ka co ve ṭhut bun co khawhmi zeihmanh um lo chungkhar zapi tein khamhnak lawngpi chungah luhpitu ding. Na fanu a hrin ṭhan cang maw? Na fapa hrin ṭhan cang maw? Na nupi thi sala vancung kai lai maw? Na thei maw? Chungkhar pa bik nih na thei lo nih nan thei piak lai. Atu ah na lawipa zuri pa nih na motor pa sala thi lo vancung nan kai lai maw? Hell! Ṭihnung tukmi hi. Nangmah lila kha eh oh si nangmah lila kha ṭha tein i ralring law ti na cawnpiaknak zong khi i ralring fawn. Cun nangmah naa kham hlei ah na bia a theimi kha na khamh khawh hna nakhnga hi thil hi ngol lo in tuah lengmang ko ti. Timote kuat khat a ngan pali hme ple nga chungah chim duhmi cu na cawnpiak ning le na nun ai khah lo ahcun na fale nan in zoh lai ka le fale an thluak ṭha tuk. Ka pa a ka lawng si. Khua pakhat ah mu an fapa kum 14 hong tling le tumbul le pahnih ai ton. Hitin a ti. Ka pa hong kan cawnpiak ti hlah a za cang ti. Bible carel na kan fial zungzal i kan huam zong huam lo zong na kan relter i na rel kan hmu bal lo ti. U le nau kan i sik tikah ngakchia kan si fak tuk in na kan hrocer. Ka nu na hrocer lengmang mi kan hmuh. A za cang ka duh ti lo. Kan cawnpiak ti hlah ti ko. Tumbul ai ton huar hi aw. Kan nule na cu meithal an i kap vi na cu ka. Amah kha ka lei mi ai tel i a kaptu pa kha kum hnih thong a tla cu an chuh bal ti lo. America ram ah zoh hmanh. Pastor fanu pakhat kha ui fapa mi te vaping a zu i sehcho a zu hi ka ram i a ṭhang bak mi mirang holh bak ah mirang bantuk a simi pa nih pastor mino pastor a va kal i ka fa hi thil cu tuah hlah mu na ca ṭha lo tuk ee na ka cawnpiak mi a sullam ka thei lo ti ka pa hi kan chuah hlan in kuak a zu i nihin ni tiang kuak a zu zungzal i aho nih nan cawnpiak bal ṭung lo a fapa keimah ka hong tlangval i kuak ka zu zi ruang nan ka cawnpiak volawi a ti ko cu mah nih kuak zu kuak zu i ka fale ṭha na se ti mi hrut pa mah nih biar ti nih fale biar ding hna hlah u ti cu mi hrut pa mah nih thlacam huam lo Bible carel huam lo ka fale thlacam na si duh hru timi kut ke piami haumi lo mu hrut si ṭung lo Thati tuak nangmah nih raza na tuah khai ni na tuah kuya na khai na fa cu khai ve se ca na duh si la caan mah vial ni tuah ka fa ni ṭha se ti duh cu bantuk vawlei cungah a phung zong um ṭung lo Texas ah hung crusade ka tuahnak pa cu a sual taktak mi cu zuari i a fapa kha sianginn a hong lawi thabat par ai hro sual le a fapa nih zeiti palik ka au lai ka nu na vuak mi vialte kan phuan dih cang lai i na kan hrocer mi kan phuan dih lai thong na tla lai ti a pa nih a ka ti mi cu ka zuri zong a fim dih ti cu mah hngal lo pa a nupi nih zeitik hmanh i kir ti lo ding in vok a thah i pastor a au a zirong a nupi vuak lengmang cu ka au kho ti lai lo ti a theih tikah cun a fanu nih ka pa kha a bistol kuan rak thup dih a meithal kuan ti zu ai din ai din i kai ai kap ti a kuan um lo kai that la ti le ai tha ai ti le an va tlaih manh hoi zeiti ngun chum ka sawm piak u ti kai manh lo tuk ka ngai thiam Indian ah hin hung crusade in li ni tuai le crusade ka tu lak ti chu ma chu ani ai man la ani ai man la ka ti aho man a duh lo keimah lawng ka duh hoi cu kai man lo e tiah ka nawl hna i asinain an ka ti peng caah nan ka bawmh lo cun ka thi la ma ni ti cang ka nunnak hi kai celh ti lo ti cu ma cu Indiana lei tu ka va nawl hna cuka cun ka va kal i a fanu nih a ka timi khua lei kai lio mi nu nih a ka timi cu sazapa nangmah kan in rat hi ka duh lem lo e hmasa cun ti ka pa zia cu ka theih tuk le ai thleng bal ṭung la lo le kan inn chungkhur kar kong hin na thei dih la ti ka phang ti Pathian zaangfahnak zan li te ka va cawnpiak cu Bawipa nih a kan thlen piak i kei nih ka timi cu nai thlen peng thai si ko cun na nupi hi keimah nih kan aupiak te ko lai ka ti asinain nu le pa tuahsernak a ṭhalo tukmi hrat cu amah ca ai thleng bak kum hnih hrawng ai thlen hnu voi khat te thlu ṭhan i a pasal bak ve ni 20 ni khat bak rawl ul ṭhan i special ai chuah a fapa te cu pa le sual tuk hrat ah cun a pa zeitluk dah sual minak hna nih an vel i a khabia zong kiak dih a thi cang an ti a motor chung an chiah cu a rak thi lo cu Van ṭhat ah. A fapa ca umnak in thong a si ko cang. Atu ka chimmi pa te hong tlangval cang kum li le tling cang cu. A nu a ngaihchia tuk a pa cu a piang thar tuk cang i aw a si ngai tak. Zangun chum nih chim lengmang mi nu le pa nih ṭha te umpi mi fa le man an sual tuk si kaw ṭhentak mi fa cu timi pawl vialte aho men au hau lo tein an pa sinah kir ṭhan. Anmah nu pa cu an i daw an fel tuk sihmanhsehlaw an fa cu thong chung um peng. Atu hi cu kan i chawnh lonak sa lo ka thei ti lo. Cu ruangah cun hitin a ti. Nangmah pa bik kha i ralring. Na fale na cawnpiak hna ning le na nun kha ai kei maw? Na nupi na cawnpiak ning le na nun nih ai kei maw? Hi ka lei fale an fim tuk hi. Na tuah lomi pi na chim ahcun ka pa hi mehrokhol liar chim bang in ti kula kha. I ralring. Cucaah nangmah nai toidor na loin ka fale toidor hna seh ti duh hlah. Nangmah thlacam na huam na loin ka fale thlacam nun nei hna seh ti duh hlah. Kan hnulei zong ka chim cang kha ka rian ka rat lio ah. Khual ka tlawnnak ah pakhat hna chung cu Lai lei sifak te an si. An inn hram bak ah hin sushi dawr thong lili man an nei. Zarkhat ah. An inn a ṭha tuk, an motor ṭha tuk. Kai man pa lo an Khrihfabu ah crusade ka tuah tikah rian rang in kan va kal ciammam i kha kan i man tuk lo ca thla nan thlacam van ca thla kan campiak thluachuah kan halpiak hna lai ka ti. An pa diri zeiti saza pa kei cu kan nu ka duh ti lo a dawt zong ka daw ti lo ti ko. Thlacam ca fial na lakah cun keimah nih ka timi cu zeiruang dah si ka ti tikah rian ka ṭuan i ka hong lawi tikah hin ka duh ning na ka tuah bal lo ti. Zei ka ti? Nangmah chambau pei si cu. Pasal ṭha nih cun kan nu rian ka ṭuan kar ah hin mu inn thianghlim tein na tuah lai. Nangmah zong dawh tein na ka ṭamh lai. Na fale khubil nun Bible ca na relpi hna lai. Ka hong lawi tikah inn ka hram tein na ka don lai. Na ti bal maw ti ti bal hlah. Nangmah thiam lo pei si cu. Pasal na si lo maw? Ṭhu ka ti le ṭhu cu. An nu kha van dir ka ti le zeiti? Zapa aw kan ni zu ṭhup hi cu ti. Van hme poah nangmah lawng te na si dih ti. Nizan ah pakhat pa nih ca ka kuat le amah cu kan i tong rih lo ka hmu bal lo le mu. Na phung chimmi pakhat hna voi sawm nga ka ngeih ti cu. A cu tam khawh cu. A che cu na angki color in kan i chinchiah an ti cu. A kawl har kan ti ti si le. Norway ka va kal le ni chung lut cu ka phung chim an rak ngai cuahmah ko. Kan nih ta cu mi a nangmah lawng pen ani zong a rak si ve cu. Ka nu le ka pa nih thihtakmi ka si caah ngakṭah ka si. Ngakṭah a har tuk caah hi ka fale pathum ngakṭah ding ka siang hna lo i ka nu kan pa nih voi thum bak chuak kan duh ti lo na mui hmuh kan duh lo a ka ti. An ka chimmi ka nih chuak ngaimi cu mah cucu Malaysia um lio ah thi dengmang na helhmi si ti cu tuak manh. Thi dengmang i helh hei ṭhit khawh cui dawt thleng lo tluk molh khawh cu. Cu ruangah cun tong ti in kin ko lai ka ban in a ka dawi inn leng a ka chiah tu ahcun phundang a si te lai ti. Thu ne thu ne ka ti. An pa kha bia ka hal. Fa pathum an ngei, nu pahnih, kum 14, kum 12, pa cu kum hra. Bia ka hal cang an pa kha a bing tret in. Na fanu hi na daw maw ti le daw. A lai nu hi teh daw, na fapa daw maw daw ti. Na daw lo ka ti. Zapa mah fale cu daw lo min um hnga maw ka dawt tuk hna me ti ti. Dawt timi pe na lung fian lo hi ka ti. Tuzan thawngṭha bia ngaimi vialte zong nupi le fale dawt timi cu dingfel taktak in nun. Bible carel thlacam rawl ul, ngaihthiam nun toidor nun, ro lakah ro ṭha bik dingfel taktak i nun. Fale nih nun cawn awk tlak tein nun piak ro ṭha bik si cu. Na fanu hi va nei lai i an pa nih ṭhawl te lai na ngamh maw ka ti. Zapa ziruang nan ṭhawl lai ti. Bible hi Genesis mithlam tiang na tu bang na zun lai timi lawng te sin thei maw? Apple na tu ahcun apple na ei lai, hling na tu hling nan chun lai. Ho nih dah zile tu tikah kawm ke bal? Na fapa tlangval lai nupi ṭhawl lai na ngam maw ka ti cu. Pathian nih ka aw thluachuah pek i sapa Bawipa ka nawl piak law nangmah zong nih ka ngaithiam tuah. Ka hrut tuk e. Na tuhmi cu na zun lai cu te. Na fanu pahnih an vale nan ṭhawl te lai. An mitthli he an ing te lai na hngal maw? Na va na fapa hi nupi ṭhawl pa si te lai an in lo te lai. Sushi dawr lawng na tuahnak ah na family na thlau dih cang hin na hrut cang. Pulpit cungah tette khan mi cu tutan i siangun chum na kan sawmpiak mi hi keimah ca si a ṭap thluahmah. Home crusade an ka i kai hmanh lo kal kho lo. A kum vui an ka sawm ṭhan tikah cun kan dam tuk cang e siapa aw kan in chuar kan dam tuk. Tuchun ni ah kan pa le pawl hi nan tuhmi nan zun te lai. Fapa nih pa le in lawh deuh, nu nih nu le in lawh ve cu. Kha ca khan hika hin Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi cu i ralring tuah u ti bak in a kan cawnpiak cu. Luke a ngan 21 relnak 34 ah i ralring tuah u a ti Jesuh nih. Zudin seinak le ti zudin seimi cu nan um lo kho men. Khuasak tintuk harnak lawng kha ruat hlah u ti. American ram ah hin na fale hi inn ṭha lo ṭha motor roh tim hna hlah. Hi ka lei kan fale pawl hi ca bia buai min si lo. Ro lakah ro ṭha bik zei kan ti? Hrin ṭhan ter. A pakhatnak ah. A pahnihnak ah dingfel taktak i nun. Rian hi nu nih nan ṭuan, pa nih nan ṭuan tuk tikah chungkhar pumh nan tuah kho ti lo. Kum khat, kum hnih, kum thum lo tikah inn ṭha tuk cawk zong hi aw ai ti tiah cun ti mah le mah i hrem si cu. Motor ṭha tuk cawk zong hi ah na leiba tam tuk la cu kha. Na tem tuar tuk la cu. A zatawk om tawk ti khin thil khi tu a ṭha cu aw. Nu le va rian nan ṭuan tuk tikah kan thaba nan ti Bible ca nan rel tikah thaw ti lo a lut ti lo. Thlacam ah nan Pathian sin a phan kho ti lo. Chungkhar pumhnak nan tuah ti lo tikah kum 15 kum hra kal tikah cun rawhralnak lian pin an den cang. Sifa te i ham ko law a si khawh cun kan nupi le hi part time lo an ṭuan na selaw chungkhar thianghlim te le va le ca thlacam fa le ca thlacam ka chimmi ka tuah taktak cu ka nupi khi Washington DC DC ah kan um le rian ṭuan bal lo khi te va Pathian nih a herh ning ban tuah kan cawm zungzal ko cu te nupi na sa eh fa na nei ri lo cun phun dang sri cho ka fa le khi khi pathum an si khi khole nan kai cang khi kan hermi tirawl motor in tha lo cawm peng cawm peng a dih kho ti lo mi thluachuah Vei aw nu nupi le nih innchungkhar fel taktak i zohkhenh cu ti kum hra kal ahcun a thluachuah ngan tuk cang. Rian ṭuan i Pathian pennak kawl ti lo cun a result kha fasual neihnak fachim ngai lo neihnak si cu. Chungkhar thinlung thlarau batnak si cu. Nu le pa dawt lonak si cu. Curuangah khuasak tintuk harnak lawng ka ruat hlah u. Cuti nan si ahcun cu ni nih cun ruah lo bia rap bantuk an foih hna lai ti. Va khi rap nih a aw tikah phoi lo cu thi ko cu. Satan hriamnam cemmi cu tangka. Hi kong cu kan chim lai lo. Tangka hi thluachuah vialte kan phit dih tu. Tangka kan duh tuk nak ah Pathian pennak vialte kan tlolh dih. Fale thlarau zong kan tlolh dih. Thaizing tu a tam deuh kan chim lai. Rap bantuk an foih hna lai. A diriam kho ti lomi ting khat nei zong i ting hnih nei duh, ting hnih nei zong i half million nei duh, half million nei zong i 1 million a di kho ti lo. Na thi lai ni tiang kawl na hmu kho lai lo. Nanmah kanmah chim la Solomon hmanh nih pei a chim kha. Thlitu dawi pakpalawng ti kha. Ka nu pa chung in leidip in eh sara eh taklawng ka chuak i leidip ah ka kir ṭhan lai. Solomon pi nih Rumnak tah cawk lo, fimnak tah cawk lo, nupi hmanh thongkhat a neimi pa nih khan pakpalawng lawng te si ti. Atu ah hin kan ni pawl hna lungretheih kan hei neih lo khawh ning. Ah. Zei kong hmanh i lungretheih nei ti lo, mi huat zong nei ti lo, bia ṭhalo chim zong duh lo, fale pian ther viar, nu le va i dawt tuk, bia el zong um lo ah. A cheu cu rum hi nan duh tuk le nan rum ṭung lo le ka zaang he nan fa. Rum i tim hlah na lehlam thei. A ṭha cemmi cu na thih hnu zong i a rawk kho ti lomi fale caah thlacam nun. Rawl nun, dinfel nun, Bawipa nawl ngaih nun. Hi a tlung hnga dingmi thil vialte hi him tein chuak lakin nan tan khawh nakhnga ti. Vawlei cung duhfahnak vialte nan tei khawh nakhnga. Mi fapa hmai nan dir khawh nakhnga ralring tein um law ti. Zumtu mi piangthar pawl cu ralring tein fim tein um hau cu. Tlabur bal lo num ding si lo cu. Thazaang nan ngeih khawh nakhnga thla va cam zungzal u ti. Thlacam zungzal timi cu mit au zong bu zong Bawipa he biaruah khawh si. Rianṭuan bu zong in motor mong bu zong Bawipa he biaruah peng khawh si cu. Kei zong cu dun cu ka nei ve cu tu. Kha cucaah cun Ah Salm 127 relnak pakhat kan zoh si ahcun innchungkhar kar thluachuahnak a ti. Bawipa nih inn kha a sak lo ahcun a satu hna rianṭuannak santlai lo a si ti. Bawipa nih khua ven lo ahcun a vengtu hna hngilh lo umnak santlai lo a si ti. Bawipa nih na fale an ven piak lo ahcun na nupi an ven piak lo ahcun na motor an ven lo nangmah an ven lo ahcun na thinlung an ven lo ahcun na hmurka an ven lo ahcun rak tuak na chungchuak fa pakhat man na tuah kho la lo kha. Bawipa nih venmi si na duh maw? Na fale cungah Bawipa i lang lengmang seh ti duh maw? Motor cungah na rianṭuannak ah na maw Bawipa nih kilven bak mi chungkhar si na duh maw? A van pe ṭhanmi cu zoh hmanh khuasak tintuknak ca fak tuk i rianṭuan le ti. Tuan taktak thawh zan lei tlai pi lawi lengmang thlacam ti lo Bible carel ti lo chungkhar pumhnak tuah ti lo nupi le fale lu cung zong kut chuan ti lo Bawipa hi kan innchungkhar ai lawm maw lawm lo ti zong tuak ti lo rian lawnglawng tuan kha tlau timi si miphun dang mipem vialte an tlaunak hram cu hi si cu tlau timi hi puanrang te i i ramlak i vakal vakal lo dup i lo khi tlau si lo cu chungkhar pumhnak tuah ti lo rawl zong ul ti lo Bible ca rel ti lo kan innchungkhar karah Bawipa ai lawm maw lawm lo ti zong tuak ti lo rian tuan lawng kal zungzal tuante thawh tlaipi i santlai lo a si ti Bible nih keimah chimmi si lo kan Bible nih a ti scientist lawyer pastor evangelist chimmi si lo Bible nih santlai lo ti zeicahtiah Bawipa nih a dawtmi hna cu an i hngilh karah an herhmi pek ko hna ti. Rian fak tuk i ṭuan ṭung lo i ti. Pathian pennak innchungkhar ah kawl Bawipa kan innchung ei lawmh. Fale van pian ther dih ngaihthiam nun toidor thu kan cawnmi vialte kha nun van nei tikah ngai Bawipa nawl ngai van si tikah hal lo bak in tuah ṭuanmi thil fa tete kimi khong ton thluachuah hmuh fale an kumkhua zat ning te hong pian thar thluahmah kei zong Bawipa nih a ka zaangfah i khual ka tlawng tuk i innte kan hlan lio ah two bedroom te khi si le thong hau ma cu tang cem dot khi a kik nawn le ka fale hi an it tawn le covid hrawng rang khan an tho kho tawn lo an mit ku vua te ni ti ka hong tlun ah hin an ka lonh dih cang eh zeitin nan ngan kan hmuh na lo ka ra ka ti tlawmpal ah an van piang thar Tlawmpal ah Bawipa inn ṭha in herh cang zaangfah kan si inn lo sau tuk ka va ter hna te inn ṭha van kan pek. Motor an herh ti motor kan seih kuzin tiang do Bawipa nih thei cu. Ka seih kuzin kan chim hna la mu. I ka hal lo ka hal cu ka hal lo. Ka lungchung ruahmi inn ka duhmi cu ka ti. Dot thum a si lai. A tang cem basement cu unfinished si lai i keimah duh ning tein ka remh te lai. Thlalangawng pahnih um lai, innka ṭha tein um lai. A chaklei cu vawlei nih a vei ko lai a tanglei kha vawlei um lai lo. Dek inncar lei dek timi khi mirang pawl tuahmi ka duh lo, keimah tuahmi lawng ka duh ti. A cucu kuat ṭih bak ai luai lomi a ka pek ko cu. Inn zong ah ṭhingmi ka duh lo, Bawipa a tharmi lawng ka duh. Ka seih kuzin vialte a ka pek dih. Kan nu ka chimmi cu mah hi ka seih kuzin si ko. Ka chim ning khuat. Pathian nih hin aw a dawtmi hna cu hal lengmang hau lo in dawh kan herhmi a kan pek cu. Piangthar kip nih hin Bawipa na kan dawt nan ti cio cu aw. Piangthar mi ṭhalo pawl an daw hna la lo ka zum lo. Piangthar mi thintawi, mi huat nei, biaṭhalo chim hmang mi nak cun piangthar mi dingfel mi te kan dawt deuh. Kan vai thei support cio mi cu Bawipa nih a kan dawt tuk a si ke. Khanak in thluachuah co deuh na duh ma? Hngilkar bak i herhmi vialte pek dih cu na duh ma? Vancung pennak a pemi pawl pek hna cu. Curuangah an hngilkar ah herhmi pek ko hna, kei zong ka co bak. Fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si ti. Ro timi inn ṭha le lo ṭha Bawipa nih ti bal lo. Fale lawng hi ro ti. Cu ro a kan pekmi zohkhentu dingah nu le pa Bawipa nih a kan chiah. Ṭha tein na zohkhenh hna lo cun na cei te lai. American ram ah fasual neimi cu zeitluk in ṭha lo ṭha nei zongah an i nuam kho ti lo. An thinlung hi lungdo hma bantuk si ko cang. Lai lei bantuk an si lo, ka lei fachim ngai lei pawl cu. Lai le khan cun ti fale kong zong nazi pakhat le cheu ka chim tawn. Lai le khan cun zeiti si mana fale nih hin nu le pa he upat si aw. Hi ka le cun um tu ni ngai dang le nu le pa tu nih fale an nawl ngeih hau phun cu. Ai non nok dih cang. Ka cu ka chim duhmi si lo tu zan ah hin. Cucaah cu Pathian nih a kan pekmi fale ro cu na fa hi na fimzin pan ahcun hell ah tlakter hmanh i hngilh awk ṭha lo cu. Jesuh nih hell ah kan cawnpiakmi a caan rem le kan kan cawn lai. Eh, a tanglei ka chim ti lai. Mei al chungah khin na fa khi tlakter hmanh na hruzin pa lo i hngilh awk ṭha lo. Fapiang thari lomi hna na i ti thu luam ah ai hngilh khomi cu khuaruahhar dawh nan si pah cu aw. Dr. Bawi Uk Thang khi capo sei thiam ngai le fale hna hi hell tla ding ah tam tuk nei hna hlah u ti cu. Capo lo ngai nan hman cu kha meitil kan lam hna kan ke fa fa ni aircon ka chual man kan thi ding hell na chung chuak fale vialte hell an tlak sual hi ka zing um la an piang thar cang ma na thei maw ka chim cang kha na fale hi high school an graduate lan an piang thar lo ahcun khi khi pi na kai ka zum ti lo hell an tla thei ko la hop eh hmial in um lo tuk cang kha Abraham nih khan ka nawlbia ka nawl kha a ngaih i ti ka nawlbia vialte kha a zul caah nangmah cu thluachuah kan pek ti Isak kha kan fale Bawipa nih thluachuah pe bak na si ti na duh ahcun Bawipa duh ning a nung bak mi na si hau ngaihthiam nun na nei maw nai toidor maw mi huat na nei maw kha Zei kan ti kha nu le pa man nih na lungthi te mi huat na neih peng ahcun na fale an nei ril mal lam hi te. Cucaah Genesis ngan 26 relnak panga Isak kha Bawipa nih cun na pa Abraham nih ka nawlbia vialte a zulh hna caah nangmah thluachuah kan pek te. Chungkhar pa bik nih Bawipa nawl na ngai ahcun ṭihmi na nei ti lai lo. Na ral a chiat lengmang mi Bawipa nawl na ngai lo tuk. Na dinfel lo caah thinphan na nei peng cu. Kanmah pawl i thinphan i chuahtakmi kan si. America ram hi kan ketang kan chia cu. A cheu cu kan piangthar nan ti le kha sian pakhat nan tei khawh ṭung lo. Kan himnak lung Jesuh thlichia hran ah kan zam lai lo nan ti chet tiah. Pem lo cang ahcun sak ding si ko eh. Zeithla kan sakpi kan fale nih thlichia le tilet huk man na selaw a cung kan zuang la ti khi bantuk hla zong khi phuah ding si lo cu. Zuan nai sai lo ding a fiang ko mi. Thli cu chim tuah hlah law. Na kong in ceih man am hi inn lam fan nangam hi thli zong si ṭung lo. Hrang taktak so na na zamnak na thi phala hi. Mi zei thla zam lo ding pawl vancung pennak pami pawl kan zam kho lo hi. Ai zam kho lo. Covid zong phunphai TV zong kan si fawn lo. Khuasak tintuknak kong lung thei phun zong kan si fawn lo. Kan Pathian hi khuaruahhar Pathian. Kha kha cu van kal tak rih si. Bawipa Pathian hi a um taktak caah na fale cungah ai lang kho. Nu le pa cungah ai lang kho. Motor pa lo ah a kan veng khawh. Tangka thluachuah kan pek khawh dih. Inn ṭha lo zizong vialte a tuah khawh dih. Vanlawng nai ci khin vawlei khi zoh ca. Rili le hi thil vialte sertu Pathian nih khin nangmah le keimah thluachuah pek ai foih hnga ma ai harh hnga. Ol tuk. Anan thluachuah pek awk phun kan ṭha lo. Kan lungput fianung tuk zumtu pawl hi. Kha Emau khua le kalmi hna lamkaltu pahnih kong kan zoh si ahcun Luk a ngan 24 relnak 13 ah an kal lio ah hin suingun chawva le motor le zei kong hi an ceih ve lo dakaw. Nai buaipi mi si si. Kan Bawipa Jesuh Khrih an ṭhuat an den i vailamtah cung an khit an thah i thlan an vui lio bak an hmuh. Cu kong cu lampi an i ceih ciammam an buai tuk cang. A kan khamtu a si lai. Israel mi a kan khamtu si lai. Kan ti lio ah amah tu an thah. Tuzing ah Mary Magdalene te nih an va zoh i a rak um ti lo. Vancung mi an i tong ti an i ceih an buai tuk. Bawipa Jesuh nih bak minung ai cang an sinah kal bak. Jesuh kong ah kan buai tuk le kan nin chung zong Bawipa Jesuh nih kan umpi peng ve. Laitlang hongmi nu pakhat nih inn ka rak hlan lio te ah kan inn ah thla kan cam. Kan khup kan i bil i siangun hei zong um ve zan tim ah si. Zinglei pakhat deng si cang. Cu ahcun bia a phuanmi cu ee Pathian mi hman pawl inn ah hin thla tam tuk ka cam cang le nanmah bantuk hi ka hmu bal lo e ti. Sangun chum nangmah zohkhentu dingah vancungmi pei in um peng hi. Na nupi le na fale a vengtu dingah vancungmi in um a fate zong an um hi na hmu hna lo maw ti. Nan khuhbil ti hlah u, ding tein ṭhu law, nan kut hin tuah hlah u tin dawn tu u ti. Vancung thluachuah thlet hnawh nan si cang la. Dr. Van Ram Uk nih 2011 ah thla rak ka cam le vancung kotka kan on piak te Bawipa nih rak ka chawnh. Ka nupi zong ka kammi cu thluachuah Bawipa nih kan kammi na thi hnu na hmu lai lo na nun lio na hmuh lai. Atu van hmuh tikah a khuaruahhar ve. Cu nu nih a timi cu thla na camnak in mithi nung te la a ti le a chim dih cang. Mithi cangmi cu an nung rih lo nain sizung in lawipi cang u timi kha minung pathum pali panga an dam cang. Bawipa nih a kan zaangfah caah. American ram chung zongah a hrap cheu cangmi hna an dam cang. Cu nak cun Bawipa nih thluachuah a kan pek, a kan pek, a kan pek i inn ṭha lo ṭha phunphun vialte te fanu fapa vialte pianthar dih chungkhar vanram timi Bawipa nih a kan serpiak le kan inn chungkhur khar kan inn hi caan cu ka ngai tuk ve cu ve aw hei chim ko ahcun ti ka nupi hna a ka ngaih tuk nak a ṭah caan tam tuk ramdang kal ahcun ka rau tuk cu aw American ram ahcun zan hni riak tal cu ka tlung manh cu aw ka fa ka fapa a hniang pa nih hin papa ti khual na tlawng tuk le kan ngai tuk ka duh lo a fair lo a hmaan lo a ka ti ko ka lau tuk le Ephraim he ka hna le bia ka ruah hna khual ka tlawnnak he mi nih thlennak Pathian mi zawdamternak kong ka van chim cio cu a ka zaw le zia papa hi bantuk na chim bal lo kan nih unau cu kan ṭha cu kan ngeihmi lawng pei si ko cu na tlawng peng ko lai mu ka pa vancungmi nih kan umpi kan innchungkhur khar herhmi van tirawl vawlei tirawl in lung na thei lo ten Washington DC khua living standard zeitluk dah san Indiana i motor ṭha tukmi le inn ṭha tukmi hi inn lawng a zawh khawh a zawh sasai ṭung lo rian ṭuan lo bawipa na kan cawm ko lo ma zei Zei ruangah amah kong ah a buai pengmi kan si cu. Ka nupi zong khi mah nupi le ṭhatnak chim thiam ding a ṭha a ngeih nuam lo nan ti. A fel a rawl ul a fel tuk. Thlacam a fel tuk. A fale zan khat hmanh thlacam lo ipi duh lo. Rawl pek a fel tuk. Khualtawn ah hna a ngam kho tuk cu. Kei nih cun thluachuak nu ka ti. Amah kong kan buai tuk ve kan nih zong vancungmi nih a kan tlonlen hnawh. Atu New Zealand ah crusade ka tuah le Khrihfa upa pakhat nih pastor eh, sazapa inn ah hong ka leng le chachem inn ah ka khuaruahhar mi cu ti bia na chim ah hin vancungmi pahnih na ke le na cavor le an dir peng le ka mitthlam si hnga maw ti ka mit kai hnuai a fiang deuh mit hmaan ka zoh tik an fiang chin lengmang e Vancungmi pahnih an in dir hnawh peng. Khual ka tlawn kara kan inn ah sangpum an nei le Sunday school i rawl ul tukmi kan fanu pakhat um, kan fapa pakhat um cu a ṭap i a lawi duh ti lo. Kan nu nih ka fa ziah na lawi duh lo zeitindah si na ṭah lengmang ti. Bia kan ruah ta lo cun ka lawi kho lai lo. Thlacam ca i na dir lio khan vancungmi bak nih in dirpi ka hmuh. Vancungmi an voikhatnak ka hmuh si e. Zeirong la si hnga? Tuchun ah kan cawn cang kha miding mi hna cu nanmah zohkhentu dingah Pathian nih a vancungmi chiah hna la. Bawipa nih an ven lo caah an pei bawraw nai pah cu. Bawipa nih an ven lo caah cun na thinlung re thei lengmang cu. Bawipa nih an ven lo caah na fale chim ngai lo tuk cu. Vei aw, na fale chim ngei lo zongah khin aw, ka fa chim ngai lo tiah na lungre thei hlah, nangmah dawt chim na rak ngai lo tuk le si cu. Bawipa ka fa mang zeidah cawnpiak na ka duh, ka zia ka ṭhin dih la. Jesuh Khrih ah bokca thla cam ca ul ca. Na fa thlen ti na cu mit hnawm lak na pe babai dai fai deuh cu. Pathian bia um kal ning kan pem lo tuk ca pe si ku cu. Keimah nih ka ton mi lawng te ka chim hi. Na va sualmi thlen te hna cu mithlawmnak nak mit hnawm coihnak Pathian ca fawi deuh. Amah belte thlacamtu nangmah le keimah kha thlacam lawng si lo za ṭhin dih. Asia cu thlacam nan ṭhawng tuk nan nan zia ṭha lo tuk patuk ba di duh lo. Thlacamnak ah thi ko thla kan cam le thlacam lo nak hmun na duh paoh num cu. Kha bantuk cu zeitindah Bawipa nih duh la? Kha cu lio bak ah cun Bawipa Jesuh thlan in thawh cang hnu si ko. Bak tiah minung ai cang i zei kong ah dah cuti nan buai? Ne zeidah nan i ceih len ko ti? Nangmah lawng hi maw a luan ciami ni thum i Jesuh kong thei lomi Messiah kong thei lomi Israel bia kan khamtu sin lakah ti lakah amah tu an thai thlan chung an vui tu zing ah rak tho chan cang umoi umoi ti lo te. Nan va hrut thiam dah. Amah nih pei a rak chim dih cang kha. Salm catialtu nih profet an rak chim dih cang kha. Vailamtah cuan khen ci lai, ni thum nu ka tho ṭhan lai ti kha. Cu lio ah cun an van kal i an kalnak ding Emau khua pawng an phan dengmang. Jesuh Khrih nih kan Bawipa nih an ka thlo hnga maw thlo lo? A lan lai bantuk te na emter ti. Lamkaltu pahnih nih khua zong a tlai cang a mui deng cang kan sin a riak ve ko law an nawl. Zeidah kan chim duhmi si? Maw Pathian Bawipa, ka nupi nangmah nih na ka pekmi si. Ka fale hi Bawipa nangmah nih na ka pekmi si. Kan innchungkhar kar cu second pakhat hmanh nangmah lo kan nung kho lo. Kan ipi, kan ṭuanpi, kan eipi, ka fale siangkai kaipi hna, ka nupi rawl chum zong ah chumpi. Nangmah lo kan um kho lo Bawipa, au pengmi, amah kong a ruatmi peng a cungin Bawipa um a duh ve cu. Lungre theih caan lawng Bawipa, Bawipa ti lungre thei lo philh. An van kal i an buai tukmi Jesuh Khrih ka si ka thei hna seh ti cang le aw. I lang a duh cang le cabuai cungah changreu van khuai ciamam cu an thlarau mit khua dei i a loh tak hna ti. Bawipa Pathian hi a lam kip in minung cung ai lang khomi si cu. Na fale cung ai lang khomi si cu. Na motor chungah ai lang khomi thinlung ah zan mang ah a punpun in ke Pathian biathli theimi nan tampi ko kha. Na fale Bawipa nih an ven piak hna lai, na nupi an ven piak lai, na motor an ven lai. Tangka nan herh, herh ning nai phuang lai. Australia kan hawipa kan hawipa te ko si ni sawmi rawl mi pa um le a ka tleichan tuk le a motor a ka mong piak le kai cit. Zapa ni sawmi rawl kul ka di ka han ti. Twitter foreign ah cawk ka duh tuk cang i tangka ka ngei lo i Bawipa sinah ka hal ti. Amah cu ruat a pan ti le vulei vulei hlontu motor nih khin vulei vulei a van hlonh ti ko cu ka zoh ti ti hi ka zoh lio bak ah tangka thong hlei li van hlonh chih ti cu a cu bantuk cu Australia tangka cu Canada tangka bantuk si le ti ti zong an ṭawl khawh cu a ai rok kho lo cu ka zoh le ka lak ti cu tlawmpal ah an van hlonh lengmang a zate thong hlei sari van hlonh ti cu atu motor ka mong mi dong payment ka va chia le mai kai cawk mi si kan Pathian hi aw tuchun ah kan cawn cang ka a her ning ban tun ai lang kho peng mi si hi ka zawn ah hin a van i lang bak a lo tak hna kha tikah e lami bia kan ruah lio khan kan thinlung kha meikang in a kang lo ma kha hi ruang pei si lai nan inn chungah Bawipa a bawi maw nanmah dah bawi rak tuak man nan inn chungah hin aw kan inn chungah hin aw kanmah nanmah lawmnak in Bawipa lawmh biapi deuh cu Bawipa kan cung ai lawm ah hin cu mizei cung ai dom ngaihthiam nun neimi hna cung ai lawm ai toidormi cung ai lawm pekchan nun neimi cung ai lawm miding fel cung ai lawm Pathian duhnak tuk a duhnak ngan mi cung ngan bik simi cung ai lawm piangthar kip cung ai lawm na sai lo piangthar mi thin tawi le mi ṭhalo le zei zei Bawipa mi kan tam tuk hi Biathlam a ngan pathum relnak kul ah kan hmuhmi cu ngai hmanh inn ka ram ah ka dir i innka ka kingh ti. Aho a si ah an si ah ka aw thei innka hung tu hna cu an inn chungah a hungmi cu an inn chungah ka lut lai i a an sinah rawl ka dum le annih amah zong ka sinah dum ve lai ti. Chim duhmi cu kan inn chungah hin Bawipa um ko ti na thei maw? Bawipa Pathian in kan inn chungah um ko ti thei lo ti. Eh, zingka na van tho bak hin do Bawipa ka nupi dam tein na thawhter kai lawm tuk he na ti manh cang la cu. Za bik hi nan inn ah i tlung hna sala ti. Na pastor si aw. Za zingka na thawh a kan tlung la ti na theih khan inn na then hlim cia cang la cu aw. Ai nak ding na then piak dila avan i khin thaizing thawh tikah saza bik na mitku thaw maw na ti cang la cu. Breakfast dah kan in pek la. Pastor te evangelist kan tuah ton cu. Bawipa Pathian hi kan inn chung um ve ko ti thei law nu le va zong nan si ngam la lo. Biahrang zong nan chim ngam la lo. Na van thawh bak hin Bawipa ka fale dam tein na thawhter hna kai lawm tuk e na ti manh cang la. Ka nupi dam tein na thawhter kai lawm tuk e. Laitlang zephai vuang tu hrawng nan um lio cio kan um lio cio kan ti TV hmanh kan nei bal lo kho. Thantlang ah daw he ukhar khalian ni khalian ukhar khalian kan i kom tuk mi si A TV te daw kan zohnak kan rak thi ding kha. Fate sile ka khin lunak dingah tangka hna kan nei lo inn ah zat kan va dir peng vi cu. Atu ah hin ti na TV te khi zoh law Bawipa nih na thinlung bia chim ahcun lawmhnak bia na chim manh cang la cu. Tahchunhnak ah capo ah ka chim tawn. Donald Trump khi nan inn ah kan tlung hna la zan khat kan riak hna la ti na sala nan duh bal la lo cu. Khuakam he ila. Rawl pek zong ka thiam ṭung la lo. Security an chiat tuk la, bawi vialte an chuak dih la, ka khi. Na lungre thei tuk nak ah tlun lo na duh deuh la. Chim duhmi cu Donald Trump te pawl, Joe Biden te pawl, a trillion a billion a ngan deuhmi Jesuh hi kan inn chungah um ko ti na thei maw? A theimi nih cun nu le va man kan i si ngam lo cu. Bawipa sinah lawmhnak bia kan chim Bawipa hi kan dawt kan upat tikah ka sinah rawl nan dum ve lai timi cu thluachuah nan timi vialte keimah nih ka nei dih ee. Rawl ka sin nan dum ve lai. Rawl ṭha tein ka hrawmh ve u ti cu. Nan innchung ka kar ah Bawipa a bawi maw? Ṭha tein rak tuak manh. Bawipa bawimi cu innchungkhar a dam tuk cu. Nu le va sik kan huam lo, bia zong kan huam lo. Bible carel lo kan um kho lo, thlacam lo kan um kho lo. Ka kal pan ka nupi ka tong man Bawipa ka lawm tuk, ka nupi ṭha man ka pek ca kai lawm tuk e. Ka fale ka muai man hna Bawipa kai lawm tuk. Ka motor ke tiang khin Bawipa kai lawm tuk e. Laitlang ah motor ke hman ka nei bal lo e. Bawipa lawm ko hnga lo maw? Laipa cheukhat le bang cu thaizing ah kan cawn lai. Nupi nih rawl thaw te chumpiak i e ka dawt na rawl chummi thaw tuk e ti zong theih bal lo ei si sawh. Nupi le nih lakphak ti tuah piak lawng hngah peng mah nih kha zong tuah piak tim bal lo ah. Cu bantuk pa ca. Thaizing chu ni lak an thla lo na ngai kho lo hong kai. Lap thla kan khap cu thaizing cu a ngah lo cu. Chim ding a tam tuk ruang khan mu. Ka American ram ah hin fale cawnpiak a thiam ngai nain fasual ding min tam tuk. Zei ruangah na thei maw? Cawnpiak thiam lawng ngah lo cu ziaza dawh Bawipa nih zohmi si. Nun hi Bawipa nih zohmi si. Cu ruangah cun a zulh awk a simi lam kha ngakchia cu cawnpiak law ti. A upat tikah mah cu a pialtak ti lai lo ti. Phungthluk bia ngan 22 hme paruk ah. Amah belte nangmah nun a um naisai lomi na fale cawnpiak hna hlah. Zei Pathian man nih thluachuah pe la lo. Thiang Thlarau nih rumpi seh. Na nun bak a ummi cawnpiak tampi chim hau lo keimah nih ka thei tuk a pelte chim ah Bawipa nih thluachuah pek. Na nupi na cawnpiak lai, na aw Bawipa nih thluachuah pek lai. Na fale na cawnpiak lai, Bawipa nih thluachuah pek lai kha. Atu cu na lungput le na tuahser ah ṭha lo tuk le na chim len zong Bawipa nih thluachuah pe lo kha. American ram ah sianginn ah zawng in minung kan chuak ti an rak cawnpiak hna. Tangruk tang sarih ah sek kong an cawnpiak hna. Thihnak kong an cawnpiak hna. Cucaah cun a zulh awk a simi lam kha ngakchia kha cawnpiak ti. Ka fa zawng minung kan chuak lo hi an ruknak ah Pathian nih minung kan ser hi. Hi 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 pastor te rian si lo cu nu le pa rian si cu. Biakinn cu zarkhat ah voikhat or voi hnih lawng kan phan. Nun cawnnak a ṭhat biknak hmun cu innchung si cu. Biakinn hi a bawmtu si cu. Keimah nih ka kalpi ning ah ka fa Efesa ngan paruk a hme pakhat ah na nu na pa na upat hna lai ti si hi. A fim tuk lawng ah ti si lo hi. Chera chi ka pek la te ka nai tial hi. Nu nih nu thil thuam ai tuah lai lo, asala pa thil thuam ai tuah lai lo, pa zong nih nu thil thuam ai tuah lai lo. Cucu Pathian ca finung ti ka nai tial hi. Billy Graham fapa Franklin nih chimmi cu hitin a chim. American ram i fale an i rawh biknak hmun cu sianginn si ee. Cawngsia te pawl hi liberal lawng te an si cang i kan thi dih cang ti si ko. American ram kan fale ṭha hna seh ti kan duh ahcun born again a simi saza kan kawl hna hau ti. Donald Trump nih principal lawng te 12 phuah hna kha. Mirok pawl. Franklin nih chimmi pakhat cu nainganzi tama kan timi zong hi liberal lawng te an si le ram an daw lo ti. American ram rak tlak ka hrawng hrang i mu nainganzi tama born again simi ka kan kawl ṭhan nau ti. A van chimmi pakhat cu ti private sianginn timi hmanh ah khin a ti liberal saza chung an i tel ti. Cu tluk cun kan ram ai rawk cang e ti. Inn chungah nu le pa na fel lo ahcun inn leng ah an hmuhtonmi ṭha lo tuk cang. Sunday school a diri lomi nih telephone chungah sekong an zoh dih cu. Nu le pa zong sekong nan zoh cun khuachia thlarau nih kan umpi rak ti rak thei rak thei rak thei ko. Nangmah man zoh cun na ning sak lo na fa zoh ko le te. Rawknak cu cu ruangah a zulawk a simi lam ka ngakchia cu ṭha tiin cawnpiak law a upat tikah mah cu a pial tak ti lai lo. Na cawnpiak hna maw rak dai thlang hlah. Rak thok rak thok. Zarkhat ah ni sari um. Zan li tal zan nga tal chungkhar pumnak fel tin evangelist zong na si lo pastor zong na si lo tikah i lai lak ruak in Bible carel tuah hlah tuah hlah. Chun in tuzan cu ka fale hmai ka dir lai. Study ṭha te na tuah lai. Bawipa ka aw thluachuahnak pe. Pulpit cung caan man bantuk re special nai tuah lai cu. Chungkhar pumhnak na tuah tikah sau tuk in tuah hlah. Minute 30 thum nga 40 lonh hrim hlah. Chungkhar fale cawnpiak hna tikah ka kha si hna hlah. A cheu cu an thei lo le aw pa le van dir Bible tlang khat rel pakhat Pathian kong zong cawnpiak lo sik bak thok. Sau khawh chung sau i sik. Nupi le nih van dir i sik ve. Chungkhar pum kha sik pum si ko cang cu. Khata khan na tuah la lo cu. An rak kan cawnpiak lo caah kan thiam lo i keimah tu kha Bawipa nih a ka cawnpiak i keimah tu mi cawnpiak tu kai cang i. Chungkhar pumnak na tuah tikah na fa chim ngai lomi man ka fa chim na ngai tuk ko e na ti hau. Chungkhar pumnak tuah kha a nuam bak in na theihter hau. Tawi fiang tein vulei lei kam le siknak kong na duh ahcun a dang tein na tuah hau kha. Hihi na thiam cun na fa kha na cawnpiak tikah eye contact a tuah ti lo cun a rawk pah cang hi. A room chung lawng i um peng si ahcun e ka fa rawk tuk cang ti na thei hau. Biakinn phak duh lo cun kan thi cang. Rawh lawng ti hau cang. Kei ka fale zong Bawipa nih a ka zaangfahmi cu Stephen le Ephraim zong khi ka fale ka um lo karah na nu hi mileng khan amah lawng ṭhutter hlah u. Nan ṭhutpi lai nan i chawng lengmang lai mu. Papa okay kan tuah lai an tuah vi. Bawipa Bawipa ṭhat tuk ca. Zeiruangah ka aw kha Bawipa nih chuah pek ca si cu. Chuah pek lo cu an tu bal lo cu. Cucaah chungkhar pumhnak tuah kha Hebru ngan pahra relnak 25 cun pakhat le pakhat hmunkhat i i pum lengmang kha ngol hlah usih ti. Ngol lo tein nan rak tuah lai. Chungkhar pumhnak tuah tikah ih lai hrawng hrang an ngi nguai tuk cang hnu na tuah lai lo. An fret lio te na tuah lai. Ih lai hrawng hrang an miku tuk cang hnu na tuah lai lo cu. Fel te na tuah lai. Cun na fale cu an no ri lio ah chim hring hna ti. Cuti na tuah lo ahcun an rawhnak ca an rawhnak dingah na bawmh hna a si ti. Phungthluk bia ngan 19 relnak 18 ah. Inn ṭha lo ṭha kawl tuknak ah fale thlarau an co maw co lo ti na thei maw? Phungthluk bia ngan 18 ngan 19 me 18. Na fale cu an no rih lio te chim hring hna. Cuti na tuah lo cun an rawknak dingah na bawmh hna ti kan Bible nih chim keimah chim mi si lo. American ah chungkhar rawk min tam tuk keimah home crusade kal pengmi ka rak si cu. Nu le pa hna nan fale kha an thinung hna seh tiin ti hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak tu in ṭhanter hna u tiah Efesa ngan paruk relnak pali ah kan hmuh. Na fale kha thinhang in tuah hna hlah. Khrihfa nuncan ziaza in ṭha tein na cawnpiak hna lai. Bawipa, ka lei le ka dang hi a hmurka he nangmah in na sermi si. Ka fale ka cawnpiak hna tikah an in pi khawh nakhnga Thiang Thlarau ka bawm law na ti lai. Keimah nih ka tuah ning te si ka kha. Thinhan ahcun pum an huam ti lai lo. Kem a zoh lio pin ah khin na kem ngol kan i pum lai te na hro si ahcun a ṭhu ve ko lai nan pakhat man rian ṭuan ti lai lo. Ka fa nazi khi zoh law i ka ko rih lo mah ka a phak tikah khin na ngol te lai mu na zoh lai mu ti tikah an fim tuk ve an theih ko kha. Khi tikah lunglawm tein na tuahpi khawh te lai cu. Lo maw? A caan ahcun nan fale hmang in Bawipa nih training an pek hna lai. Kei zong Bawipa nih a ka pek lengmang ve cu. Khual ka tlawnnak ah pakhat nu cu ka chim tawnmi cu ka phungchim a ngai peng ko nan ai nunpi kho rih lo. A fale pahnih kha a tlangval dengmang mi kha an um i rawl hrawn an ka kawh pum ah thawngṭha ka chim i a di an inn ah an ka lawipi lai an inn ah thla ka campiak ding hna rawl ka ei ding si. Ani aw Satan nih rian ṭuan ciammam i ka phungchim ngai lo an unau tein zunin pawng ah kem nih ka ko cu. Homan um lo amah pahnih lawng. Anu nih fale cu van zoh hna le hmu ti hna lo. Khoi a va kawl hna le aw. Amah fal kem an ka ko cu. Zei kan an tuah hoi. Fat ṭhalo hna khoi. An phone cu bak a chuh hna cu. Khata khan tuah ding si lo cu. Amah nih lungcheh kan duh lo cu. Ka fale hika te maw nan ṭhut? Ke maw nan ka aza cang hong lut u mu ti hna selaw an lut la cu aw. An thin hang ve ciammam le is okay ti le kha an lut duh ti lo. Anu cu a ṭhut zong ai nuam ti lo. Ngaihthiam nun na nei rih lomi nu na si ruang khan na fale kha ngaihthiam hau mu pa an pek hna le na ngaithiam kho hna lo na lo cang cu kha. Motor cu an van ka mong le kan lawi a fale cu an um ti lo an lu thluachuah pek ding kha an um ti lo. Anu cu ṭap cang. Ka fale cu e ti. A pu le motor nih citi lo ko lam hla pi an lawi ti. Kei nih kai thol e na pal dih cang cu te. Na fale hmang in Bawipa nih nun nan cawnter i na sung dih hoi cang cu te. Ngaihthiam nun na nei lo cu te. Na fa khi aw a pal lo cu ngaihthiam hau lo cu. A pal lawng dah ngaihthiam hau cu. Cu man ah a palnak a fak deuh hi ngaihthiam chinchin hau cu. A pal ning ten dan na tat lengmang ai ruk hi ka lei fale ti hro si chin lengmang la ai ruk chin lengmang la. Anu kan straight an ti ko la cu kha. Kum le riat tlin lo khan i tim te ko la cu. Fale hi kan dawt hna bak nak hi an feel ko hau. An thinlung chaw kan lem ṭhan zong thiam hau cu. Kei ka fale an ngan tuk cang cu aw. Anu zong fa zohkhenh thiam kei zong kha Bawipa nak zaangfah tikah nungak nih an hel hna man ah khin anu an chimh ta man cu. An i kum tuk nungak tlangval kum ni kum cang cu. Kai lawm bak mi si cu. Cucaah ka zong ah chim ṭhan mi cu ti. Thei hmanh maw Israel Bawipa hi kan Pathian a si Bawipa lawnglawng hi. Bawipa na Pathian cu na thinlung dihlak le na ruahnak dihlak le na ṭhawnnak dihlak na dawt lai. Deuteronomy ngan paruk mi pali. Ka fa, Pathian hi pakhat lawng kan nei. Pathian dang um lo. Hihi na kawl lai mu fel tein cawnpiak ding. Cun nihin ah kan pekmi nawlbia hi na lung chungah na riahter hna lai ti. Tuzan i kan chim hi ngei nuam ah kan chim lo. I cinken i fale cungah tuah colh, nupi le cungah tuah colh. Kum khat na kal tikah cun thluachuah tomtom na zun ti lai. Na fale ka fel te na cawnpiak hna lai i na inn chung in na ṭhut ah siseh, lam i na kal ah siseh, na i ah siseh, na thaw ah siseh, na chim lengmang hna lai ti. Pathian nih Israel mi an ka thlau sual lai, an ka phit sual lai ti a ti khate bak khan a chim hna. Kannih Laimi zong hi next generation second ta hrawnghrang khin mu felfai tein kan fale um hna seh ti cun nu le pa foundation kan si cu fel taktak nun hau cu nu le pa thla cam tukmi pawl cu an fale mi thu chun an chuak cu thai chun ah kan cawn lai na kut cun na kut karah chingchiahnak ca na ṭem chih hna lai i na mit le na mit karka ah hmelchunhnak ca an si lai khi tiang tiang bak an ti cu na fale cu na cawnpiak hna maw zan chiar te Pathian kong cu na cawnpiak hna maw nu le pa sualnak tuahmi cu Pathian pennak chung an lut lai lo tiah ṭial ko ka pha na hmu maw na ti hna maw American University College lian lian hna hi weekend lai ah inn karam ah condom a pung in an chiahpiak hna nak ram a si na thei ko lo maw ṭha tein tuah kho cu cu hnu ah hi ngakchia tete pakhat khat hi keimah an ka zumhnak in a pialtertu hna cu an hngawng ah facang rialnak lungtum thlaih hna selaw ti rili chungah paih hna selaw an ca ṭha deuh ti Bible nih a chim duhmi te cu nan theih ka theih ve asal keimah nih phun dang deuh ka van mer ahcun Jesuh bia bak si Mathai ngan lei riat relnak paruk ah na fale vancung ah kaipitu si loin hell tlaktertu na si ahcun hi na ngawng ah thawchuah kho lo rei ti rili chung pei ah na ca ṭha deuh ti. Khual ka tlawnnak ah Denmark ah Sunday school siapa pakhat cu thawngṭha ka van chimh hna i ṭihnak in a khat. Sunday school sia rak si ai. A thli tein zu ding lengmang sualnak a tuah bu khin zarhpini ah Sunday school cawnpiak ai thawh peng. Kha phung na van chim khan e keimah hi hngawng i re i rili chung peih ding cu ka si. Bawipa hong ka nawl piak law tiah a ka ṭah hnawh. Cucaah cun na fale vancung ah kaipitu maw na si maw hell ah tlaktertu. Fale ca thluachuah phurtu maw na si maw thluachuah phittu. Annih fale khawng an tong tuk e timi khi nu le pa tuahsernak ṭhami lawngte. Annih chung i khawng an tong lo e, eh pipu hna le nu le pa tuahsernak ṭhalo theipar lawngte. David siangpahrang kha nih khan a fapa Solomon ro vui. Kei zong nih vui ve kan duh ko hna. Siangpahrang pakhatnak a ngan pahnih a me pathum ah. Cun khuazei lei zei na tuahnak poah ah le khuazei lei poah naa mernak ah na hlawh a tlin nakhnga. American ram ah ZBC Khrihfabu vialte hmailei future kan nunnak ah na hlawh a tlin nakhnga ai khat. Moses phungbia cauk chungah aa ṭial bangin Bawipa na Pathian bia beuhmi kha na zulh hna lai i amah lam kha na zulh hna lai i a nawlbia hna le a phungbia hna le a phunglam hna kha le a hngalhternak hna kha na ul hna lai. Cucu Bible cu. Pathian dawtmi Khrihfabu a hme a ngan vialte nikhat ah Bible ca nazi a cheu tal a rel lomi zumtu ṭhannak ding lam lo. Nangmah man nih Bible cel na huam lo, na fale fial hna na fial kho lo. Tuchun ah ka chim cang. Zero malit motor nai cawk zongah gas na rawl lo cung kal bal lai lo. David siangpahrang nih a fapa Solomon ro vui i zei na tuahmi paoh na hlawh a tlin nakhnga Moses phungbia hi ṭha tein na rel lai, na rel sawsawh lai lo, na relmi kha na tuah lai, na nunpi lai ti su. Bible carel nan rak thok lai mu, nan rak thok lai mu. Zumtu hna kan nunnak a biapi cemmi cu Bible carel. Reverend zong si cangmi sazapa pakhat nih a ka chimmi cu voi thum an bu a kal cang. Saza chum kai lawm tukmi cu ti. Cheura cheukhat ka rak pek lomi pastor ka ṭuan hlan hrawnghrang vialte Pathian ka nawl bal lo ti. Atu cu ka nawlnak kai that deng ti. Bible carel kong na kan cawnpiak le e saza chum te pawl hmanh Bible cawng lo nan zeitluk in Pathian nih hman hna. Rawl pen ul tuk cu Bible ca pen rel tuk na ti tikah nikhat ah atu hi nazi pakhat ka rel le tu hi nikhat ah nazi pathum bang ka rel ti tuk. Bible thawtnam nih a ka tlaih cang i ka thlah kho ti lai lo ti tuk. Vei aw, thaizing lei kan cawng ko lai nan ti. Ka pa cu nikhat ah nazi a cheu tal Bible ca a rel zungzal timi kha na fale in an mit in hmu hna seh. Na khupbil na thlacam aw kha na fale na khua chungah lut seh. Indiana hin an min ka van chim lai lo hung crusade ka tuah an pa kha zu ding pa a lo khong a sual tuk lo. Ka van cawnpiak hna ani tuah bal lomi kha zing ka ar khuang tho ciamam thla cam ciamam. A nupi nih a va kal hnawh i a kuh i a ṭap. Kan pa a voi khatnak ka hmuh si. A fale vialte pawng an ṭhu ve an ṭap dih. Ka pa kan i lawm tuk e an ti. An inn kha a rak fak pah. Bawipa nih thluachuah van pek nak ah khin khoika an ti ka lam lam hla deuh khin vawlei an cawk i ka khin inn an sak nak ding thla an ka camter. Mah khan atu hi Bawipa nih thluachuah pek tuk cang. Aman a thiam cian kan chuak lo na rak cawn ve hau cu. Joshua ngan pakhat relnak pariat ah cun hi phungbia nih na ka chuah tak hlah seh ti cu Bible cu. Sihmanhsehlaw chungah aa ṭialmi vialte ningin tuah awkah ralring tein na um nakhnga chunzan in mah cucu na ruat lai. Bible hi um hlah sehlaw Pathian biak zong kan thiam lai lo. Bible cu kum thong le kum zanga le kum 50 rau in an ṭialmi si le Pathian nih thaw a chuah hnawhmi si le zei bantuk scientist nih caṭialmi zong deh khat hmanh Pathian nih thaw chuah hnawh bal lo. Cu Bible cu Pathian nih ka fa rel te an pe bal lai lo. Zeiruang dah revival crusade kan tuai kan tuah hrawnghrang i kan i nuam ngai i tlawmpal thla thla kan mah ning kan si peng. Cawn lio kan i nuam ngai ko nan kan in kal tak hnu nan mah le kami tuah ve ding nan tuah lo zeitin dah ai rawk vir than ko la te. Cucaah kan cawnmi hi theih lawng si lo tuah taktak tuah thluahmah thluachuah hmuh thluahmah ve. Kha ca khan chun zan na ruat lai. Zei tintiah khi tikah na lam kha a tluanter hna lai i khi tikah khuaawng na tong lai. Bible ca kan relmi hi rel sawh ding si lo, tuah taktak i nunpi taktak ding si. Kha ruang ka ti lengmang kha Bible ca hi oh van chim ta ko ning law. New Zealand ah asala New Zealand si lo Switzerland ah Sweden ah crusade ka tuah. Amah cu amah cu khuabung a si le patung no ti su. Lungre theihnak fak tuk nih a den a nupi kha something wrong a thinlung si cah khan a nupi nih khan a report. Malaysia zu rak rak vel tawn mi atu a ka vel ti cu aw. Kan inn chung na lu si le palik kau lai nin tlaih lai ti. A lut bak an tlaih bak ve. A ka ṭah hnawh i ihza zong kit kho ti lo. Rawl va ul ko ne ka ti le kulhter. A fale pathum cozah nin chu hoi hna. Ka thi cang la ti si. Zawn ah ka van na rel lai mu ka ti, a dang rel hlah ka ti cu. Voi hnih a va rel le ka rel thlu cang sa pa ti. Zeitan na film te feel hlah. Zawn ah lawng lawng in na rel peng a dang nai ṭhial lo ka ti cu. Voi tam tuk a va rel le zeiti a pemh ciammam le vawlei cung Bible ah zawn ah a ṭha cem ti. Zawn ah zeitin dah ṭhat van ka chim tuah ka ti le zumtu pawl hi Pathian nawl kan ngeih lo tikah Pathian nih a kan chimhrin i sifah harnak a kan tonter ti. Sifah harnak nih Pathian mah a kan kunter i rawl a kan ulhter rawl ulnak lawng kan zia kan ṭhin dih tikah Pathian nih a thinlung thlen ṭhan ti. Zawn ah a voi tam tuk rel ca ti lo le rawl lo pak an rawl ul cu. IZBC khi khuabung an tam deuh cu mu ka khan voi hnih kal cang kha. Khuabung vialte lakah thlarau le a thuk cem si e. Hechet an hlat cang kawl cu. Rawl ul tuk ca Pathian a zaangfah i cozah nih a kong an van hlat tikah nangmah mi hmaan na si a fale pathum an pek ṭhan. Atu hi thlarau le thu ngai ca an member hman nih khin ti a pial sualmi an ril pah cu thlarau le thuk chin lengmang ca khan. Chim duhmi cu Bible ca na relmi khi na pemh hlan lo na lungfian lo nol lengmang nol lengmang nol lengmang law na van pem tikah an lih an thlen dih ti lai cu. Pathian bia cu power nei tuk cu. Kei le bang cu Bawipa na cathiang hi sui le ngun le diamond nak ka duh deuh ee. Inn nak in ka duh deuh motor nak ka duh deuh ka ti. Zeiruangah ngun chum i sual pa man pe a ka a ka thlen dih cu ka ti cu. A ka leh thal sek. Curuangah khan nan Khrihfabu ah kan duhpiak cem in Laimi Khrihfabu ka kalnak cu tam tuk cang caah Bible carel nan thok hrim hrim lai. Pa bik nu bik nih nan thok lai mu. Hechet ka nawl pek. Mifim nih caan ṭialmi cu mu. Nu le pa nih kaan tampi chim hau loin kan nuncan kan ziaza fale nih an i nunpi ve ti su, an i cawn ti su. Fale hmai na bia ṭhalo chim bangmi cu na fa cu bia ṭhalo chim cu a thiam ve colh ko lai. Fale hmai kuak zuk hmangmi pawl nih ka fa ka daw timi zong chim hlah. Fale hmai Bible carel huam lomi ka fa ka daw ti zong chim fawn hlah. Thlacam zong huam lo ka fa ka daw ngai ti phun um na lih lawng te. Fadaw si lo. Cu hnu ah ka hin a zeitindah kan nun can a si ti kha ṭha tein i zoh u. Mihrut cu ti hlah u, mifim bantuk in nung u ti. Efesang an panga rel hling ah zeitindah kan nun Pathian lung kan tling maw tling lo kan innchungkhar khar hi ka nupi Pathian thlarau nih hruai maw ka fale Pathian thlarau nih umpi hna maw ṭha tein fim tein nung law tawinak in si ko seh ka hin a chimmi zeidah chim atu kan ni khuai caan chia si caah caan ṭha ui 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 ca caan ṭha kan ngeimi paoh kha ṭha tein hman i zuam u ti vei mu sang an panga rel lak hlei ah thi hnu ah hin maw kan nu ka dawt ti awk ṭha lo thi hnu ah ka fale kan dawt tuk hna ti awk ṭha lo nun chung caan tawite diriam ti nu le va dawt ding Khrihfabu zong i dawt cik thluachuah mu na duh ko lo maw ah Thi hnu zeimen kan tuah kho lo. Nun lio ah nupi le palhnak zong ngaithiam ding. Va le palhnak zong ngaithiam ding. Khrih he fel tein nun ding cu. Cuko cun tangka tampi nan khonmi zong hi ti. Hotel special hna ah khin va tlun i fale hna zikul ka na lioter. Fangak chi deuh ne mi pawl aw kei ka fa ngan tuk cang le mu. DC na kan huai na kan hong thlon ding so New York na kal ding so Thlarau le he taksa le a nomh khawh chung nomh ding khan family zeitluk in dah kan i nomh lai ti khan na ruah hau cu. Mi nih bia in ka hal tawn mi belte cu ka ca har ngai mi cu family na aupi mi hi a nung tuk ee. Kan i lawm tuk thluachuah kan co tuk Hakha Tahan Kalaymyo Aizawl tiang an ka chawnh lengmang. Tuchun zong kan minung pali nih caan kuat cu. Na phungchim kan ngei hnu he thluachuah kan in chawr kan co tu an ti cu. Hi tluk in na chim inn an um bal ṭung lo ti si question an ve cang cu. Kei hiti ka um khawhnak ding ah kan nupa fual lungtling tein pe kal peng mi si cu. Atu zong kha Korea kan kal i live ka thlami nan hmu ko la kha. Ka umpi bal hna lo te ka zaang fak tuk i zarhni chung keimah tein khon kai lak ve. An ka sawm zong ka kal duh lo kai din la ka ti hna. Tangka khi thong le li thong le nga din ka le khin ka nupi le ka fale Korea khi Asian ram sinan ti tlon len a nuam bak an rawl zong i thaunak zong um lo a ṭha tak cu. Khi bantuk zong khi tuah pah ve ding si tlawn pah ding si. Nupi le zong an thinlung an dam an thlarau dam cu cu rian lawng ṭuan zungzal ṭuan zungzal thlarau zong zawt mu taksa zong dam lo nupi le na si pah pakhat pa le bang cu anu fa pali nei le ti an pa cu lahkhah ṭha mi si a nupi le fale te a cawm khawh hna an nu nih zei ka ti zapa mi nih hin an pa nih cawm khawh ko hna lai kan ti la aw hi ngakchia pali zoh hi rian hrang ṭuannak an har deuh ti an kan theih piak lo ti a chimmi cu remote control nai khoi thlom nga ti ka va kawl ek in chung an rak sen cang ti chungah ka lu thari ba khan a fak ti cu a van pe le mi bang minung hi tin maw kan um luk lak kan thi ti ko la ti cu an pa kha cawnnak le a za ngai ko nain nupi le fale ṭhikhiar thiam lo nupi le lawmhter thiam ti lo cu khat ah khan ṭha tein nupi le fale kha thlarau lei he vawlei lei he nuamhter oi dang zong ka chim tawn 17 ah khan ka fale ngakchiat lio ah Laitlang kan tlung Qatar Qatar timi ah khan 24 hour ai din ding kan si caah visa ka lak i khuachung ah kan lut hotel hmanh ah a chiami ka duh lo a ṭha taktak mi ka hlan ka fapa Steven na thluak thli tuk le papa na fim khawh ning ti zei ruangah ka ti le hi Muslim ram te hna hi hi khuachung i tluk hotel ṭha mi na kan tlunpi cauk khalau lo rawl thawmi vialte ca dih ka ti caw Laitlang na kan tlunpi hika ram ah na kan um kan i nuam tuk e ti cu atu zong kha atu Mirang man nih Korea khi mun du ngai cu oh ka fale khuaka ram kal nan du ti Korea kan du oh online zo tu a hmun ma tha vialte Korea i ummi na kan hmun man thei deuh ka kan fale nih an mu di an du nak kan kal di kha kha thlarau lei kan cun Bawipa na kan zaangfah caah Bawipa zaangfah mi kan si le taksa lei hrim kan nupi zong nomh ve fale zong nomh ve cu nun chung caan tawi tiah mu zeitluk in dah kan family kan i nomh khawh lai ti kha pa zong Pathian nih zeiruang dah thluak kan pek khuaruahnak dingah thinlung pa zong nih tuaktan ve nu zong nih tuaktan ve zeitluk in dah kan i lom lai timi kha a kawl bak na kawl hau cu ka kawl bak ka co bak ka pa nih a ka zaangfah Moses nih Gad fapa hna le Reuben fapa hna sinah cun nan unau hna ral an do lio nanmah ka nan ṭhu ko lai maw tiah a sik hna. Number 32 relnak paruk ah hawi dang pasal ṭha an nupi le ca rawl an ul an fale ca hetchat rawl an ul Bible ca an relpi hna Pathian pennak an cawnpiak hna lio nang rianṭuan kal law i sawsawh ah Satan nih na fale thur dih ti hna lakha. Khuachia caan ṭha pe hlah u ti. Khuachia caan ṭha pek timi cu Bible ca um ko nain Facebook lawng zoh zungzal. Chungkhar pumhnak tuah lo i zuar. Atu le bang capo ka chim tawn cu Pathian thlarau mangṭam a tlung cumah ka ruah. Kan pa le pawl phungchim hna a ngaimi hei tlawm khawh cang ning. Indiana lai thil thuam zuarmi hna a zohmi hei tam khawh ning. Varawng a zohmi hna thong le zanga hrawng an si chaw. Kan pa le minthang pawl nih zo phung an chimmi hna zakhat hnih lawng nih an zoh cu tuak hmanh. Kan lo cang la hi tu hi tuak hmanh. Laipa kutzung nih a chimmi hna a zohmi hei tam khawh ning. Pathian kan ṭam hal lo ning hi atu ning cu kan lo la hi aw. Nangmah man nih Bible cel na huam ti lo ahcun na fale khi van cuan hmanh. An rawk dih lai. Cu ruangah khan Bawipa nih kan zaangfah seh. Khuachia cu caan ṭha rak pe hrimhrim ti hlah. Pathian tu kha caan ṭha pe zungzal Thiang Thlarau bawm rak hal peng. Efesa ngan pali relnak 27 kan cawnpiak ka. Nu le pa ding fel lomi cu zeidah kan ton te lai? Thlacam huam lo, Bible carel huam lo, thinan ah thinan ning biachim, ningcang lo um, chungah pumnak zong tuah lo. Zeidah na zun lai? Fasual nei ti lai. Fungfek. Dinlonak thlaici kha na tu ahcun harnak na zun lai i na rian theitlai cu fungfek kha a si lai. Fasual lehnak in fungfek Bawipa nih fung an tuk ti lai. Chungkhar dam lonak Bawipa nih an ṭhuat ti lai, na cei ti lai. Phungthluk biang 22 relnak pari dah. Thaizing tu a tam deuh kan cawn te lai. Tu chun ni na fale nupi ca na temtuarmi na mitthli vialte hi na fale khawle hrawng an van kai tikah theipar tam tuk na van zun tikah cun nai lawm tuk nak na ṭap te lai. E hina kan pei fale ca rawl rak ul deuh ding a si hi. Rak temtuar deuh ding a si. Rak din fel deuh sin na ṭap ti lai. Kha ruangah Paul nih zeiti atu i kan temtuarmi cu hmailei i hmuh te laimi he cun tahchunh awk hmanh a rel lo ti. Kei zong Bawipa nih thluachuah van ka pek tikah e hina kan fale ca rawl rak ul deuh ding pe ka si hi. Ka fale ca rawl ka ul tuk tawn i Hasia cu a lung a fim caah ka pa hi rawl a ul ti theih. A ṭa le pahnih can lung rak fim lo papa na zaw maw ka ti tawn. Aw ka zaw ka ti tawn na cu. Hasia nih timi ka pa zaw lo kanmah ca rawl ul. Sailo nih cawnpiak hna le Thiang Thlarau ai tong le a hong lawi ah papa mi hmai a ku a ṭap colh. Pa ṭha tuk kan na e fale ca rawl ul pengmi pa. Nangmah bantuk pa kan neih hi mi nih fimnak thiamnak lo a nei lo nin ti la pa fim tuk na si e. Thluachuah phurtu pa ka ti cang man in Bawipa zaangfahnak thawng. Cu ruangah cu nika zongah hin zeidah kan cawnpiak ṭhan? Uh, okay, cum ko seh. Kha. Bawipa Jesuh nih Marka ngan pakua relnak 43 ah kan cawnpiakmi cu eh nazi pakua tling deng mang. Hi te lawng ka chim lai. Marka ngan pakua relnak 43 ah kan cawnpiakmi cucaah na kut nih an pialter ahcun tan ko u a ti. Kut pahnih he a mit lomi hell chung i tlaknak in kut lo in nunnak chung lu kha nan ca ṭha deuh ti. Cu ka cun an tholung an thi ti lo, mei mit ti lo. Mei mi im lo, tholung thi im lo te. Hi tholung hi kan khuapa ai ve pa va kal cu. Tuzan ah cun ka chim man lai lo. Na ke nih an pial ter cun tan ko. Ke pahnih hell tlaknak in ke lo in nunnak chung lu kha nan ca ṭha deuh. Cu cuca cuka cun an tholung an thi ti lo mei mit ti lo te. Na mit nih an pialter ahcun na mit cu khoi le hlonh ko. Mit pahnih hell chung tlaknak in mu mit pakhat he lawng Pathian pennak chung lu ka nan cha ṭha deuh. Cuka cun an tholung an thi ti lo mei mit ti lo ti cu. Chim duhmi cu na kut hi cik taktak i hlonh i chimmi si lo cu. Zeitluk paṭhawng hmanh nih kut cik nan celh lo. Zeitluk paṭhawng hmanh nih mit khoih nan celh lo. Na mit khi nam van at tuah ca zeitluk na lawh la. Hell! Kan chuahkan kan thi ni tiangin sertu Pathian fa Jesuh a zum lomi cu no choice ko, hell ko. Ka khin na fa tlak ter tuah can na hru zin pa lo tan hil kho la lo ka. Na fa piang thar cang maw? Ka fa ka dawt ti zong chim hlah. Fa pian thar ter dawt cem rawl ul piak. A tawinak in chim ka duh cu bel cu an pum hna i an khang hna bantuk in chan dong tikah cun a si te lai. Mi fapa nih hin vancungmi kha a thlah hna lai i a pennak chung i ṭhatlonak tuahtu vialte hna le mi a sualtertu hna kha a pumh hna lai. Meiphu chungah cun a peih hna lai. An thi lai ti maw? Ti hlah, ti hlah. An ṭap lai, an hacang ni rial lai. Cucu hell timi si. Cun Pathian mi hna cu an pa pennak chungah ni bangin an ceu lai. Cucaah hna nan neih cun thei ko ti. Hi na khaw neimi paoh nih hin na fanu cu hell ah tla lai maw na fapa tla lai maw? Matthai ngan 13 relnak 40 a kan cawnpiak. Hell um taktak nak kan cawnpiak. Jesuh nih Lazarus le mirum pa kong kan cawnpiak ṭhan. Mirum pa cu aa rum nain Pathian thei lo hell ah tla. Lazarus cu a ke tho man an vami uico man an liami kha vancung ah a kai ti. Lazarus mirum pa nih hei zoh le vancung ah hin hell kong kha a taktak a hmumi pa nih a ka chimmi kha kan chim hna lo a sau tuk lai ca khan. Hell kan tlak cang hnu ahcun aw maw Pathian Bawipa ka nunter ṭhan law vawlei ah na rian ka ṭuan lai ti nga lo. Hell si le hell si ko. Vancung si le vancung ah cun bill pek zong um lo, rian ṭuan zong lo, motor mong zong um lo. Ah! Vancung kong ka ruah a rannak kai ka duh eh. A piang thar lomi cu thi nan ṭi tuk hi aw. Bawipa dawtnak fiangte theim ci thi hi ti kan zei hmanh poi lo. Ziruangah ka khin kan umnak ding kan um cang la a nuam tuk la cu. Hell ah cun kha ṭih a nun khawh ning hi. Kut zeng zong kha vancung ah cun i dawh tuk cang ti cu kan kho kan kho pa nih dawh kan khonu zong va hmuh cu an hrut nu kha a rak fim tuk cang ti cu. Mirum pa kha kan a tawinak ka chim si ahcun mei nih a kangh tuk cang i Abraham ka pa Lazarus kha ka pa in chung ei thlah law unau panga ka nei. Ralrin va pe hna seh a ti. Abraham nih zeiti no na pa inn chung ka ralrin petu dingah Moses le profet tampi kan chiah ko hna ti. Phundang ka chim si cun a si lo e Abraham aw kei zong ka rak um lio khan ralrin an ka pek lengmang ko lo ka rak ngai lo ti. A mit bak in a nupa mei nih a ka kang cuahmah mi ka hram ainak a hmu bak mi nih a va kal i na nupa biacah a si. Mei nih a kang cuahmah ca ralrin va pe hna ti. Amah bak a mit nih a ka hmu mi nih a chim ah an ngeih ko lai ti Abraham nih no ka thlah bal lai lo ti ko. Tu chun ni ah cawnpiak lengmang cawnpiak kho lomi cu no choice na chuk buling hi le tla ti lai. Mei chung na thi fawn lai lo. Cuka cun na fanu ai dawmi te tla na duh lai maw? Na fa daw dawmi te tla na duh lai maw? Khakha mu tuzan ah tawi he kong chim ka duhmi si. Meizik he Pathian a hngal lomi hna le Bawi Jesuh Bawipa Jesuh kong thawngṭha ngei duh lomi hna dantat awk i a rung ṭum tikah ding tein a tuah lai ti. Thessalon kuat nih a ngan pakhat hme pariat ah kan Bawipa Jesuh caan dong tik hong tuk te meizik he ṭum ti lai ti. Jesuh kong thawngṭha Pathian pennak cawnpiak a ngai duh lomi cu ding tein bia ceih lai. Bawipa cu ti a mi hna lak awkah sunparnak i a rat tikah a rat i a zummi hna nih an hlorh ni cu ni lian ngan ahcun annih cu zungzal rawlralnak dantatnak an ing la an huah lai ti kum kha si lo zungzal na fa kal ding na siang maw kha a van timi cu zeidah ti ṭhan Bawipa hmai kha a khan dawi nan si lai a liannganmi a ṭhawnnak kan hmu lai lo sihmanhsehlaw nannih cu kan in chimmi hna kha bia kha nan zumh caah sunparnak a pe i a hlorhtu dingah nan i tel ve lai ti zumtu pawl hika Hebrew ngan pahra relnak 26 ah cun zeiti biatak kha hngalhter kan si cang hnu i kan sual lengmang ko ahcun sual thennak ca raithawinak zeihmanh um ti lo ti. Jesuh kong thawngṭha ṭha te cawnpiak zong i ai thleng kho lomi cu nang na ca cun raithawinak um ti lo. Pathian a zum lomi hna biaceihnak mei le kat ṭihnung lawng a tang cang e. Na piangthar taktak maw? Kha. Cu ruangah cun hi Luke a ngan 11 a hme 11 ah kan hmuhmi cu nannih hringtu pa le hna lakah nan fal nih nga nih hal hna tikah rul nan pe bal hna maw ti. Arti nih hal hna tikah te tlangai kuang nan pe hna maw? Hi tluk in nan ṭhalo ko na nan fale kha thil ṭha pek nan hngal hna ahcun vancung mi nan pa kha amah kha thiang thlarau halmi cu zeitluk in dah an pek chin hna lai ti. Hihi ka pian tharnak si cu. Kuam tikulh ah zu ka ding tuk le ka thluak ka zakat ah 40 hrawng lawng tang cang cu. Ka thi ti lai tiah ka ruah. Ka kawipa thlalian ka lennak ah ka khup kai bili Pathian timi na um taktak maw ton ve kan duh i thlen ka duh cang e Bawipa ka zaangfah. Nupi le ngaihchiattertu ka si nu le pa mitthli tlaktertu ka si. Crusade voi tam tuk ka kai kai thleng kho lo. Ton kan duh ve Bawipa ka zaangfah. Ka nu nih Thantlang ni siri rol ka nupi nih Rengkun ah ni thum ti zong ding lo ro e lo bakin ihkhun tang zong lam lo bakin thla cam ve. Hohmanh nih cawnpiak lo in kawi thla ka kawipa ka lennak ah Thiang Thlarau kai tong i hi Bible ca ka rel cu Thiang Thlarau ton kan duh ka chungah lut tuah innka ka on dih ti. A lut ciammam i ka ṭap i ka ngam kho ti lo. A thaizing hi thil sermi vialte ka zoh ai dawh dih. A thaizing bak ah rawl kul cu ni ni tiang rawl mi. Rawl kul tuknak ah khan ka nu le ka pa tiang ka chawh kan dih hna. Minung tampi ka chawh kan dih hna. Ka chim duhmi cu hi tluk nan ṭhalo ko na nan fale cungah thil ṭha tuah nan theih cun nan fale kha vancung mi nan pa kha thiang thlarau halmi te cu ruangah na fale thiang thlarau co khawhnak dingah rawl ul Suingun chawva hal len hau lo. Na fale thiang thlarau conak dingah rawl ul ding si cu. Khata khan na tuah ahcun ani caan zat pek tikah Bawipa nih an zaangfah ti lai. Bawipa cu thangṭhat u, Bawipa a ṭihmi cu lunglawmmi an si. A nawl a nawl zulh a nuam a nuam in a theimi cu lunglawmmi an si. Cu bantuk mi hna fale cu ram chungah hin miṭhawng an si lai. Miṭha mi hna fale cu ti miṭha mi fale thluachuahnak an hmu lai. Piangthar mi huat nei ti lo, lungput ṭhalo ti lo, mi thintawi ti lo, pe ṭhalo chimmi ti lo. Piangthar mi dingfel mi ṭha mi thluachuahnak an hmu lai ti. An innchungkhur kar cu an rum an lian ngan lai, an lian lai i ti khuaawng an pem zungzal lai. Salm 112 relnak pakhat in kan zoh tikah miṭha mi hna caah cun muihnak chung khan ceunak a tlang. Khat ah a kan cawnpiak. Mi zei piangthar miding fel pawl. Tuzan ah hin chim ka duhmi tam tuk ka chim manh lo. Ka ka thaizing tu a herh ahcun kan peh te lai chun ah mu. Kan peh te lai i kei nih ah chim ka duhmi cu na fale caah thluachuah phurtu pa, tuanbia ṭha ṭialtu pa, siding nai zuam lai. Kei zong kai zuam bak. Ka si bak ve. Pai tutiang cu a ka zaangfah le mu. Ka ruang khan ro lakah ro ṭha bikmi cu piantharter dingfel tak nun piak ti kha ka van donghter ko lai mu na a caan ka upat hauh cah khan ti. Salm 128 relnak pakhat Bawipa nawlzulh a ṭhathnemnak timi si. Bawipa ka Bawipa a ṭihmi cu lunglawm min si ti. Pathian biak sawsawh salon Bawipa ṭih tiang in Pathian a biami. A nawl zulh a nawl a ngaimi cu lunglawm mi an si ti. Pathian nawl ngai timi cu Pathian nih a duh lomi tuah lo, a duhmi lawng tuah. Bible ca kan relmi tuah taktak. Nawl ngai ti cu. Na nupi cu nangmah nai dawt bantukin daw a daw taktakmi kha nawl ngaimi kan si cu. Na val hmai ah i toidor, ai toidormi kha nawl ngaimi kan si cu. Mi palhnak ngaithiam na a ngaithiammi kha nawl ngaimi kan si cu. Kha bantuk tiang in Bawipa a kawlmi cu ti rian na ṭuan tikah nangmah pawcawmnak khim na hmuh lai. America ram chungah hawi na har bal lai lo, na pawcawmnak khim in na hmuh zungzal lai. Na lung ai lawm lai, khuaawng na tong lai ee ti. Khuaawng tonnak cu Bawipa nawl ngai hau cu. Bawipa ṭih. Atu kan cawnmi vialte. Cu bantuk pasal ṭha hna cu mu a tawinak in chim ka duh caah. Cu bantuk pasal ṭha nupi cu Pathian thlarau nih kan umpi caah kan nupi le kan van cawnpiak hna tikah Bawipa nih thluachuah pek i na nupi hna na nupi cu ti na inn chungah a thei a ṭhami mitsur ruang bantukin si lai ti. Na nupi cu mitsur ruang a thlummi a tlai cu mu. Na nupi hi a hmurka theipar, a kutke theipar, a lungput theipar, a dinfelnak theipar tampi a tlai lai. Ho ruangah Pathian a ṭih tukmi pa na si caah, a nawl na ngai tuk caah, na nupi cu nangmah cawnpiaknak in Bawipa nih thluachuah pek cang lai. Hika ca van i font cang ca khan zeidah chim? Na fale nih olive thing tuai no bantukin na cabuai in kulh lai ti. Tawinak si ko seh, na fale na zoh hna bak an Pathian sunparnak na pek khawh cang lai. Eh. Na rak dinfel man Bawipa nawl na ngai na fanu na fapa vialte na zoh hna tikah fa an petu Bawipa na upat khawh cang lai. Na fale cung nai lawm cang lai nangmah lila kha. A tawinak tein chim ka duh saupin chim awk ṭha lo ca mu. A chim ṭhami cu Bawipa nawl a ngaimi cu hi bantuk thluachuahnak hi an hmu hrimhrim lai, an hmu hrimhrim lai ti, an hmu men lai ti lo. Bawipa nih Zion tlang in thluachuah an pe ko hna seh. Zion tlang kan ti lengmang mi thluachuah. Nan nun chung vialte Jerusalem rumnak cu rak co ko ti. Mithi vialte hi kan thi tikah Jerusalem khuathar ah kan lut lai kan ti cu aw. Khi ka hmun in vawlei cung killi ummi vialte hna hi Abraham thlah vialte hna hi hi thluachuahnak nan cungah a phan lai. Jerusalem rumnak. Cu hnu ah zeiti? Nan tufa nan mulan tiang nung ko u ti. Na fa na fa fa chin tiang khi na nung lai. Dam bu te na thi te lai ti mi zei? Bawipa nawl ngaimi pawl. Miding fel pawl, Bawipa ṭihmi pawl, piangthar sawsawh a ngah lo te. Pianthar vancung kainak ti kha. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le Pathian nih zeidah tuah hna seh tiah kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte an pek ṭhiṭhiam hna lai ee tiah Bawipa nih a kan cawnpiak. Pathian dawtmi Khrihfabu hrin ṭhan tiang lawng si loin Pathian pennak cu nan rak kawl ve cang lai. Ngaihthiam nun nan kawl lai, toidor nun nan kawl lai, an daw lomi dawt nun na kawl lai, pekchanh nun na kawl lai, a nawl ngei na kawl lai. Dinnak tiva bantuk na luan te lai, tu ka aupi zungzal mi hi. Khi bantuk na phak tikah cun thluachuah nih an luan hnawh te lai. Thluachuahnak cu zeitik hmanh ah a reu lomi tiva bantukin nan caah a luan in a luang zungzal ko hnga. Tikam a deng lengmang tu tilet ṭhawng bantukin teinak cu nan sinah a phan ko lai ti. Vawlei nih teimi si loin teitu na si zungzal ko lai ee a kan cawnpiak. Na cawnpiaknak har tuk nan ti lai. Bible bia pe ka chim ko hi. Sermon cu tawi te lawng pe ka chim ko hi. Pathian caah cun a si kho lomi zeihmanh um lo Bawipa nih a tuah khawh dih. Cu ruangah kan pale vialte hna zong nun kan cawng lai i thaizing thawk in oi dang bantuk i rian ṭuan lawi i sawh si ti lai lo cu. Bible ca kan rel cang lai, thla kan cam cang lai. Kan khupbil kan fale nih hmu cang hna seh. Kan nupi le dawt hmu cang hna seh. Na na nun bak kha van zo ah ka pa nun kai cawn ve la timi si ko ding ah khan tuzan ah chungkhar Pathian pennak vancung pennak kong kan chimmi hi a bia neitu Pathian nih Pathian dawtmi Khrihfabu caah kan pale vialte kan nule vialte caah zungzal caan thluachuah kan pek piak ko seh.